Asha, ubu ko badoze, asha, ni ukuryimara basi. Ubu ha! Yo, rindira sha, rindira. Basi, Tuzogimara Gusohoka kweli. mu gitondo saa 6. Tuzokimarisha amaguru. Reka reka, rimwe kabiri. Tuzovuga twakagiye kweri, twakariye nta burofa. Asha, Tuzokatisite kabisa. Burya mbere umusheri wanje agiye ajya kunda. Kweli. Urashushe umurindi. Urashushe kabisa. Turabe ivyawe. Asha agira. Ni bogari. Asha, ni ukuri ni sawa. Asha ngana ni mwiza kweli. Ntacabana. Ngoma ndaho umusheri wanjye nameze. Asha, muramubona. Aho abandi bavuga ni beje, wowe ni beauty. Mana, ni hatari. Asha. Karibu. Asante. Nike, karibu. Asante. Karamutsa abo bandi. Shasi. Mbesha nagize igishika cinshi cyo kukuramutsa sha, Oya. reka ntihate. Ni sawa none. Uri iminsi she. Ni meza she. Yego, nukuri nayo nayo ndagukumbuye kweri. Ko wari wameze none? Oya, ahubwo kweri twaburana nukuri ndanakurone no ku telefone ariko sinagutora she. Yo, ntuzi gashaka ko agahinda Nukuri none. nari nkumbuye no kukubona, isura zawe kuzibona zirampimbara. Aho Oya. njyama hose ndakwibonamwo wewe. Naje nari ndagukumbuye n'ukuri. Yego sha. Reka Nukuri. rero mbanze ndabe ubuzima. Ego. Sawa. Amakuru namwe y'imisi. Kumwe ngo ntimunezerewe n'ibikino. Uranezerewe nyene. Bashaka inezerwa. Ah. Aya, ndabona bimeze neza kweri. Ego kabisa. Ego. Wewe ufise urushanya rwo kutubaza ukuntu tumeze? Oya, nuko nanezerewe ndabonye muri ngaha. Shauri yako. Je n'umusitari nsanze ngaha. Ipantaro. Bidashirana n'ivyo bihembo. Byabumaguritse mu madeshi. Ngene kimeze. Oya na. Wigize umushahara. Nari nzi ko muri abantu beranda n'ukuri. Bagize. Ewe wazimiye, wazimiye. Hewe, waguye moba ubwo sino kuzimira. Hari n'ivyo yarose wewe wambwawe yo mw'ibarabara unoba ibikopo. Eh. Ah, reka gusarisha. Sarisha. Hari n'ivyo yarose. Nashira urutwe hejuru ngo wowe uzomumarira iki we? Ikintu ngo ni Wowe umusitari, umusitari wa uzomubwira hehe? iki? Umusitari wa Umusitari. N'ibidashire. Ugomba wigire basatwi bafizo ba. Ahita amapantaro utona ko yambaye igishiri yakudukanga. Wazimiye. Yo mana we. Yo, ubwo rusana nagumye ngaro. Yararose umusheri. Rutaye mu yarara. Ah, chérie. Sheri, karibu. Ego. Ego. Ndakugururira. Oya, manza ureke ntaco. Kubera. Manza wicare ngaha. Ko hasi ko ndakugurura none. Ewe sawa rero. Musiga muraryohewe. Ego sawa. Ko hasi ko ndakugururira Oya. none. Ndihuta she. Habaye. Hano kuri nta cabaye. Ndakuzanira ifanta kayanga. Oya, nukuri sindayasumviriza. Eh. Je nukuri ndumva umengo ndamerewe nabi cyane. Kandi nukuri sinonywa ifanta. Kandi urakoze. Jeje sindabitahura. Merewe nabi gute? Nukuri ndumva marayika wanje tanyemereye ko nonywa ifanta. Kubera. Haki ya Mungu. Moyo wangu haujapenda kunywa hii soda hapa. Kabisa. Ila tu soda. Ahubwo kubera ndihuta cyane. Reka ngende, wewe ni wankenera. Ndaza kukuronda basi ku telefone tuvugane. Eh? Nta kibazo na kimwe. Kandi maze bibaye ngombwa tuzora tuvugana usanga muhira. Tuvuganira muhira kabisa. Kandi sawa? Sawa, murakoze. Hariho gamana kugira sheri aze ndamutse Imana ifanta.